grâce aux cookies, il est possible de sauvegarder des données sur le disque dur d'un utilisateur pour pouvoir les réutiliser par la suite. Alors attention, c'est à utiliser avec précaution car il est possible de configurer un navigateur pour lui interdire les cookies. Nous allons tout de même voir comment cela fonctionne. Nous allons reprendre notre formulaire ainsi que le fichier de réception que nous allons renommer. Alors le formulaire, nous allons le renommer formulaire cookie.html et dans ce fichier, nous allons remplacer l'URL action par réception formulaire cookie.php de manière à faire le lien sur le nouveau fichier PHP. Dans le fichier réception formulaire cookie.php, nous allons sauvegarder le prénom qui est envoyé depuis le formulaire dans un cookie. Alors cela se fait grâce à la fonction PHP setCookie. Cette fonction prend comme paramètre le nom de la variable que l'on veut créer dans le cookie. Ici, nous allons créer une variable prénom. En deuxième paramètre, elle prend sa valeur. Nous allons donc récupérer le prénom envoyé depuis le formulaire, puis nous enregistrons. Allons voir ce que cela donne. Je renseigne un prénom et j'envoie. Pour le moment, rien de nouveau par rapport au script précédent. Normal, l'enregistrement d'un cookie est invisible. Ce qui va être intéressant, c'est de revenir sur notre formulaire de saisie et de tester s'il existe déjà un cookie. Dans ce cas, nous afficherons le prénom qui a été sauvegardé dans le cookie directement dans le champ de saisie. Je reviens sur mon formulaire HTML et je vais lui intégrer du script PHP. Je vais donc réenregistrer ce fichier, mais cette fois-ci avec l'extension PHP. Formulaire cookie.php. Et dans cette page, je vais tester si mon cookie existe. Je vais donc insérer du script PHP grâce aux balises PHP. Et je vais tester si mon cookie prénom existe. Grâce à la fonction isSet qui permet de savoir si une valeur existe. Je vais donc tester mon tableau associatif cookie avec le champ prénom. Si mon champ prénom dans mon cookie existe, alors je vais créer une variable prénom qui va prendre la valeur de mon prénom enregistré dans le cookie. Dans le champ de saisie de mon formulaire, je vais donc rajouter un peu de PHP où je vais écrire la variable prénom à l'attribut value de ce champ de saisie. Ici, j'insère une balise PHP et dans ce script PHP, je vais écrire la variable prénom. J'enregistre et je teste. Je lance donc bien le formulaire cookie.php. Étant donné qu'auparavant j'avais enregistré un cookie avec la variable prénom qui avait pour valeur Cyril, que j'avais saisi auparavant, cette fois-ci revenant sur cette page PHP, je teste si un cookie existe avec la variable prénom et je l'affiche donc dans ce champ de saisie. En cliquant à nouveau sur envoyer, je vais envoyer mon prénom Cyril
à mon script réception formulaire cookie.php. Donc je vais réexécuter ce code-ci. Je vais appeler à nouveau la fonction setCookie qui va en fait mettre à jour mon cookie. Donc la première fois, la fonction setCookie crée le cookie. Les fois suivantes, elle le met à jour. On peut rajouter un troisième paramètre facultatif à la fonction setCookie qui est la durée de vie du cookie à partir du 1er janvier 1970. Par exemple, nous allons donner une durée de vie à ce cookie d'une journée. Je vais donc récupérer le temps actuel à partir du 1er janvier 1970, auquel je vais rajouter 86 400 secondes, correspondant donc à une journée. La fonction time permet de récupérer donc le nombre de secondes depuis le 1er janvier 1970, et j'ajoute 86 400 secondes.